Patah gagang pancéng. Patah, pat patah semangat. Kasihan sekali. Patah. Oh, nyoe hana jeuet sambung lom. Oh. Yuk, yuk, sambungan. Nampak, nyoe sambungan dia. Nah. Ni sambungan ni. Sambungan kili-kili. Oh, kili-kili mana lagi? Apa kili nyang ka patah kan? Yang mana sambungan ni? Nampak, nampak sambungan ni. Oh, gawat dah patah. Pijak sambung. Inilah hasil. Nah, patah gagang pancéng. Oh. Ini dia. Nah, tahu dah nyoe. Nyoe bak pawang. Nah, ini dia. Aduh, 2 kilo lah lebih kurang satu ekor. Gabus. Mantap tu dah aku buat go. Nah, jika anda mau, ini kasihan ni pancing baru. Baru satu kali pakai, putus.